Haridusministeeriumil ja haridusvaldkonnas on see tore asi, et uus aasta hakkab 2 korda aastas, nii et head uut aastat. Head kooliaasta algust kõikidele 137 000 õpilasele, kes meil üldhariduses õpivad, lisaks muidugi ka kutseõppuritele ja tudengitele ja loomulikult ka kõikidele vanemaealistele inimestele, kelle osakaal on pidevalt kasvanud, kes elukestvas õppes osalevad. Esmaspäeval 1. septembril sai välja kuulutatud järjekordselt ka koolirahu, mida siis koostöös kohalike omavalitsuste, Lastekaitse Liidu ja Õpilasesinduste Liiduga iga-aastaselt tehakse, et juhtida tähelepanu sellele, et me võiksime rohkem tähelepanu pöörata oma koolides sellele, et kedagi ei jäetaks maha, kedagi ei kiusataks, et me pööraks sellele rohkem tähelepanu, et kõik õnnelikult oma koolitee saaksid ära lõpetatud. Kui meil üldiselt tööealist elanikkonda jääb vähemaks, siis on kindlasti üks olulisemaid prioriteete see, et me suudaksime oma noorte inimeste võimed kõik maksimaalselt välja arendada haridussüsteemis ja paraku on meil seis selline, et kolmandik Eesti tööjõust ei oma kvalifikatsiooni ei kutsehariduse, ei kõrghariduse tasemel ja paraku ka koolitee katkestanute hulk on küll natukene vähenenud, aga on siiski muret tekitavalt suur, kuskil üle 10% meie noortest katkestab koolitee kas põhiharidusega või alla selle. Selles kontekstis tahaksin juhtida taaskord tähelepanu sellele, et edukas koolitee tähendab kindlasti ka perekondade, lastevanemate oluliselt suuremat osalemist kooliprotsessis. Ei ole niimoodi, et hommikul võib lapse anda üle kooli lävepaku ja õhtul saab valmis produkti kätte. Haridust antakse koostöös kooli ja kodu vahel, nii et head lapsevanemad kindlasti suhelge õpetajatega, suhelge kooliga. Kooli ei pea minema ainult siis, kui kutsutakse kas direktori juurde või siis lastevanemate koosolekule, võiks oluliselt tihedam see suhtlus Eestis olla. Teiste riikide kogemus näitab, et avatumad koolid, kogukonnale avatumad koolid on olnud oluliselt paremad nii väljalangevuse ennetamisel kui ka paremate õpitulemuste saavutamisel.